Aeg on seal maal, et mängida mängu ole kohtunik. Väga austan kohtunikul tööd ja samas saan ka aru, et nemad on samamoodi inimesed nagu meie jalgpallurid. Et meie eksime väljakul, nemad eksivad väljakul. Et tihti peale mängijana need emotsioonid on lihtsalt natukene ülevõimendatud ja siis võib-olla tuleb seal paar sõna kohtuniku suunas, aga kindlasti on neil väga raske töö. Minu seisukoht on selline, et saan hästi kohtunikega läbi ja probleeme mul nende otselt tekkinud ei ole. Eks emotsiooni pealt ikka vahepeal olen öelnud natuke kurjemini, kui oleks pidanud, aga üldiselt on kõik hästi. Mitu litsenseeritud kohtuniku Eestis tegutseb? Frank, näita kaamerasse, palju on litsenseeritud kohtunike Eestis? Ma arvan kõvasti rohkem kui see, mis ma praegu panin. Aga niimoodi hetkeseisul ma ütlen 30. 30 ja sina pakud, Magnar? Mina arvan, et ta on 50. Ja õige vastus on 310. Esimese küsimusena vaatame, kas Paidele tehti Nõmmekalju vastu mängus liiga või mitte? Ma siit saab Lili juurde. Kas nüüd hundi on seal ruumi ole, aga Lili ju jõuab ka. Oota ala kukkub. Aeg täis. Magnar, mis sinu vastus on? Mina esiklikult arvan, et tegemist oli penaltiga, aga üritas siiski palli mängida. Pisike puude oli ja sellest piisas. Ja Frank? Mina kui ründajana ütleks, et see oli svalbe ja Lili oleks pidanud saama kollase kaardi. Õige otsus on penalti ja e-kaart. Kaitsemängija läheb üritama palli mängida ja olukorras hiljaks ning kukutab ründaja. Ta ei tee seda hoolimatult, ta ei tee seda ülemäärase jõuga, ehk siis tavaline hooletu viga. Küsimuses number 2 vaatame me FC Levadia ja FC Flora vastasseis ehk suurt Tallinna derbit. Frank, kas sa mäletad seda mängu? Ma mäletan seda mängu väga hästi ja me analüüsime ka kõik olukorrad läbi, nii et kahjuks ma pean oma väga hea sõbrale Madisele ütlema, et see olukord tegelikult oleks pidanud punane olema ja karistuslöök. Ja mida ütled sina, Magnar? Ja ma arvan samuti, et palli väga ei üritan mängida, et tuleb karistuslöök ja punane kaart. Põhjuseks tõsine viga. Rikkuja läheneb mängijale selja tagant, teeb hüppe, sirutab viimases faasis jala välja ning teeb tugeva jõulise kontakti vastus mängija hüppeliigesesse. Väga ohtlik ja selgelt punane kaart. Kolmas küsimus. Seis on 2-1. Magnar juhib Franki vastu. Ja nüüd vaatame, kas Magnar mäletab ühte kohtumist Tartu Tammekaga. Suuremal raskusi tekitab Järvista. Laabus. Laabus siin. Väga ohtlikult läks, aga... Magnar, mis kirjutasid oma vastuste lehele? Ma arvan, et ta astus vastasele jala peale, et on lihtsalt karistuslöök ja ei midagi muud. Frank, oled sa selle hinnanguga nõus või lisaksid sa midagi juurde? Ma pigem vist olen selle karmima käega kohtunik, et ma arvan, et olukord oli juba möödas, kui ta tal ikkagi nagu sisse läks, et ma annaks tal kollasega veel karistuslöökil. Näita, mis sa kirja panid? Karistus ja kolle. Ja korrektne otsus oleks... karistuslöök ja miinimum kollane kaart. Me näeme argumente mõlemas suunas, et kollase kaardi kasuks räägib olukorra statilisus ja vähene jõud, aga kui kohtunik oleks hinnanud olukorras ka pahatahtlikust ja
nii-öelda vaadanud ja fikseerinud selgelt, kuhu see kontakt toimub, otse säärde nuppudega, siis see oleks kindlasti põhjendatud ka mängija eemaldamine. Järgmises küsimuses on taaskord üheks kangelaseks Frangi sõber Vihmand. Kas Vihmand on selline nagu hea poiss või mitte nii hea poiss? Ei, Madis on ikka väga hea poiss. Ma ütlen ausalt, et nagu soojama südamega inimest annab ikka leida Eestima. No aga vaatame, mida kohtunikud arvavad tema järgnevast tegevusest, et on ta süüdi, on ta mitte süüdi, saame õige pea selguse. Niisiis, Frank, kuidas sa hindad Madise siinset käitumist? Oli ta õige poiss või tehti talle liiga? No mängusituatsiooni vaadates siis oli õige poiss, aga ma arvan, et videost nagu tundus, et ta ikkagi mängis nagu mees ka, et karistus lõi kindlasti ja see, kuna tal jalg oli nagu päris kõrgel, siis võibolla on selline tume kollane, et ikkagi kollane kaart. Ja Magnar, mis sina kirja panid? Ma arvan ka, et tegemist oli karistuslöögiga ja kuna jalg oli maast päris korrekt lahti, et tabas küll palli, aga ma arvan ikkagi kollane. Kohtuniku õige otsus oleks olnud karistuslöök ja kollane kaart. Sellepärast, et Flora mängija läheb olukorda jalges libistades ning olgugi, et ta tabab natukene palli, teeb ta seda vastas mängija suhtes hoolimatult ning teeb ka kontakti tema jalaba piirkonda. Frank, on nagu pinget natuke peal ka juba või? Ei no, eks praegu Lilio tegi mulle pahandust natukene, aga ma olen ensikindel, et viimases foorus võivad kaardid pöörduda. Viimane küsimus on Paidega seotud küsimus, et kui hästi sa reeglina Magnar oma klubi mänge mäletad? Mäletan päris hästi ja reeglina vaatan ka järgi alati mängu, nii et peaks kõik hästi olema. Et võtad selle võidu kindlalt ära? Ma loodan küll. Niisiis, Frank, sul on üpris palju siin tõestada. See oli olukord mängus Viljandi tuleviku ja Paide linnameeskonna vahel, kus siis vastamisi olid väravaht Liotti ja ründaja Peips. Mis sa arvad, nii palju kui sa seda materjali nägid, mis seal täpselt siis toimus? Kuna ma väga täpselt seda ei näinud ja mul on neid punkte ikkagi vaja, siis ma mõtlesin natukene sellise originaalsema vastuse. Ja võibolla ütleks, et vaba löök Viljandile, kuna Lotti võttis palli kätte üle joone. Nii siis... Teoorias tundub see päris hea vastus. Nii, aga mida... Ütled sina, Magnar, mida sina selles olukorras nägid? Mina nägin sellist asja, et väravahtis palli kätte ja ründaja tegi kerge varba tõksu vasta väravahi kätte, et ma annaks karistuslöögi ja no, kas siis kolla, kuna puude oli nii väike, et see no, oli küll ebasportlik, aga päris punast sellest ei annaks kindlasti. Olukorras tuleks määrata karistuslöök Paide kasuks ning karistada Viljandi ründajat kollase kaardiga ebasportliku käitumisest. Siin võib teemaks olla, et mängija lööb teadlikult vastas mängijat ja ilma ürituseta palli mängida. Siiski vägivaldse käitumise juures me peaksime arvestama kahte elementi, kas ülemäärane jõud või jõhkrus. Kui need puuduvad, siis on tegemist olukorras ebasportliku käitumisega, nii nagu siin. See vist oli nüüd küll pärast löök alla poole vööd, Frank, või kuidas? Ei, no eks muidugi. Kui nagu Paides näidetakse kolm klippi ja Florast kaks, siis nagu on see võibolla natuke reeglite vastane. Mulle meeldib neid vabandusi otsida. No spordimehed teevad nii. No täpselt, et keegi peab ju süüdi olema. Ega ju oleme ausad. Võitlus käib end võidu peale. No mina kui iseloomune, ma ei võta nagu ühtegi sellist mängulist osa sellena, et ma lähen nüüd ja lihtsalt võtan seda kui mängu. Kui mingi mänguline osa on, siis pead alati võitma, et kaotus on kibe. Magnar, kuidas sinuga?
võit on ju uhke. Alati peab ikka võidu peal välja minema, muidu ei ole, ma arvan, isegi mõtet, et sa osavad. Ja siin on sulle auhinnaks üks õige kohtuniku vile, et sa oleksid oma trennis, oma mängudel see kõige kõvem vilemees. Mees, keda kõik mängijad teavad, et saavad usaldada kohtunike tegevuse kommenteerimisel. Palju õnne sulle. Siin on vile. Vaata puub ka. Täitsa toimib ja siis loomulikult trenni teed, siis teed seda Soccerneti särgis. Palju õnne! Aitäh!